DPP bwerera mboma. DPP Brian DPP kubwerera. Chifamene DPP akutitu ibwereraso mboma. Dzuloto anthu anamasuka pa program imene yakuti koma mulimba akunena ndani kodi amene ali mbewa. Kapena ndi MCP amukitoto anayankha mafunso mwa ukadaulo osati tukochokera kwa Brian Banda koma amalawi yeni yake anafunsa mafunso kuti kodi nkhani za fertilizer izi nkhani zoguzana ndi kugula mbewu nkhani zoguzana ndi ntchito iwo watu anayankha mwa ukadaulo timve mafunso komanso mayankho amene anapirika amukito musayiwala panga comment like komanso subscribe. Yankhuleni a Mussolini tilibe nthawi yokwanira. Chabwino inetu amukito langa ndifunso isa twakumulanje kuno timadalira ulimi wa kumunda ngati za chimanga komanso na ndolo mukazawe na boma ngoti DPP kadabwera mboma chipandi kuti izabwerera simukayika Mussolini Brian sindikukayika inetu ni manena chinthu chimene chikuchitika chili pa ground. DPP bwerera mboma. DPP Brian DPP kubwerera chifamene DPP ikubwerera mboma kumbali ya ife alimi azazing'ono mutatiganira bwanji private timadalira ngati nandolo kugulisa nandolo komanso chimanga ukapeza kena kake sindikugulisa monga ife kuno kumulanje tilibe ulimi umene umatithandiza ngati mwina azathu achigawo chapakati azathu achigawo chapakati chamadalira fodya pamene ife fodya kuno sitili leno mutatithandiza bwanji chifukwa ngakhale fertilizer amati energy amati ati fertilizer ati kusa 4900 chakuti koma zimene zalephereka koma totizadya katatu pa siku kudya katatu kuja kwalephereka tikudya kamosi kapena sosadya komwe mutatithandiza bwanji amukito bwana mukito chifati kuziwa kuti inu tili limodzi Mussolini Brian inu mukhala ngati muyankhula zithemba kuti DPP bwereranso ndipo Brian ndipo ndikunenesa pasi pa mtima kuti DPP ilamulira ndipo sindikukayika fukwa kudya katatu kuya kwalephereka ndiye amalawi azindikira kuti chitsime chokuya chimaoneka chikapwera eti taiserapo awa anyamata mmene akunenera mukito talepera atipasa mavuto ndiye mwina tibwerere konkuja kokalamba kumanenedwa kuja ndi amene angatithandize mwina angatiphule pa mavuto a Brian. Ndikuthokozeni a Mussolini kuti mudapeza mpata wotimbira akuyankhana Secretary General. Ndakunyadani kwa basi. Honorable Secretary General, over to you. Ziko mwakabili ndatokoza Brian. Zona di alimi asadandaule amene amalima mbewu zawo zosiyana kandi chimanga kandi nandolo. Ifeo chipani cha DPP tiokonzeka kuti tikabwera mboma adimaki ibwererenso izikagwira ntchito zomwe zimagwira kale. Chifukwa mugwirizana nane amalawi nonse kumene muli kuti panopo adimaki ili mapepala. Pano mukumva kuti kufuna yambe izigula golide akuti izigula chani now amalawi pamene akakhazikitsa adimaki cholinga chake sichinali chimenecho ayi. Cholinga chake chinali chonena kuti alimi amene akulima mbewu zosiyana madera osiyana adimaki ikasikire izikagula komweko ndi cholinga choti adimaki yo ipeze mamarket kunja kwa dziko ndiye cholinga cheni chimene anakhazikitsira adimaki. Ndipo tikusimikizireni ino amalawi kuti adimaki chatibwezeranso kuti kudera kumamidzi kuja kumene mapezeka adimaki ikasike ikagule mbewu zonse zofunikira komanso iyo adimaki akhazikise apeze misika kunja kuti katundu amene tikugula ingati nandolo. Pano ndikunena pano ambiri alimi amene akuchita mabizinesi awo ogula ka mbewu zosiyana alandira maoda osiyana anandolo kuchoka ku Saudi Arabia. Komano chimene chikuchitika ndichonena kuti okhawo amene andi privileged information nda amene akumapita kumakagula mbewu zija mochipa ndi kumagulisa modula. Anthu athu amalawi athu sitikuwathandiza. Ndiye chipani cha DPP chizalimbikitsa makamaka ino anzathu kumiziko komanso kuti mukhale ndi structured kupanga tima association mabungwe tanu ting'ono kuti mbewu zimene mukulima kudera kwanuko anthu athe kumazipeza ndi kupita kumakazigulisa pa mtengo wabwino kuti nanunso mumve kukoma komanso kuti mabanja anu atukuke. Izi ni ntchito zimene tizachite ife ngati achipani cha DPP. Chimanga chanu adimaki izagula chonse. Mukukumbukira inu kunena kuti achipani cha DPP anamanga nkhokwe za chimanga
kuluchenza tinamanga Nkokwe, tinamanga Nkokwe, kumangochi tinamanga Nkokwe, kuzuzu tinamanga Nkokwe. Lero Nkokwe zimene kuti mupitemo mulibemo chilichonse. Mina makoso ango zungulira kusowa chakudya. Kukanika kuti tikanasunga chimanga chimene chija. Ndiye kuti aini wake amene amadziwa kusamala zakudya ndi achipani cha DPP. Ndipo pa 16 pano amene muli ndi nkhawa, amene muli ndi zolima zosiyana-siyana, tikunena kuti kumbukirani pa 16 ukavotera chipani cha DPP komanso Profesa Asapita Mutharika. Nkhani ya anthu amene ali ndi maulumale, Malawians with disabilities, mwapatsa chiyembekezo chotani mu boma la DPP? Brian, anzatu amene ali ndi maulumali osiyana-siyana tikutsimikizireni kuti zina tikungokamba chabe. Koma ngakhale constitution yathu ya ife achipani cha DPP zilimo kale zimene timalimbikitsa kwambiri kugwira ntchito ndi anthu aulumali ngakhale anzathu achilibino. Mukonzekere ndithu kuti pamene Profesa akulowa mboma pa 16 pano, mwayi uzaperekedwa kwa wina aliyense amene ali ndi zomuyenereza china chilichonse chochitika mu dziko muno. Simuzasankhidwa pa china chilichonse, ndipo muzalandira tima special favors. Ndipo ndikunena pano tikupanga ma primaries madera osiyana-siyana, mafi athu amene tinapereka kwa wina aliyense, azibambo azimayi komanso anzathu aulumali tinawayika nawonso pomverera ozindikira mavuto osiyana-siyana amene amakumana nawo. So it's achipani cha DPP, ife nthawi zonse we are caring for you abale athu, tizakusamalirani, zakuyang'anirani, zakuonerani mavuto anu osiyana-siyana. Kwanza athu achikungu masukulu awo osiyana-siyana tizawachita provide zinthu zofunikira zonse, mabrero, chilichonse chimene chofunikira cholinga choti umoyo wawo nawonso utukuke, asakhale anthu oti akungovutika olira nthawi zonse. Tikutsimikizireni zimene za Malawi komanso na Branda. Chabwino, nkhani yawo ndiyo kodi ntchito tipeza kuti mukwalonjeza zotani anyamata ndi atsikana amene akufunafuna ntchito? What is your stand pa nkhani imeneyi? Brian, ndatsimikizire amalawi onse komanso achinyamata kuti chipani cha DPP nthawi zambiri sichiyang'ana pafupi, chimayang'ana patali. Ifeyo timakhulupirira kuti anyamata athu achinyamata awo atachite invest ndi ma skills, osati kungolembedwa ntchito kokhayo. Mukumbukira Brian kuti Profesa Asapita Mutharika anayambitsa Malawi muno ma technical colleges amene amafunzitsa achinyamata athu luso losiyana-siyana. Mukayang'ana ma technical college amene aja ena anatha mpaka na pano sakugwira ntchito chifukwa choti mwina anzathuwa sakumvesesa kuti munthu nyamata kuti timuthandize chimafunika ndi chani. So ifeyo ngati achipani cha DPP tizapitirizabe panopo ma technical colleges amene tinamanga ndipo sakugwira ntchito, tizayesesa kuti ma technical colleges amene aja tiwadzuse kuti achinyamata athu tiwapatse luso lokwanira, osati longolembedwa ntchito lokhayi, komanso kuti iwowo atha kumalemba anzawo ntchito. China chachiwiri Brian, kwa achinyamata athu tiwalonjeze pano kuti DPP pa 16 pano ikalowa mboma tikuzayambitsa thumba la Youth Enterprise Fund ndi ndalama zokwana 100 million pa constituency iliyonse. Ndalama zimenezi zofuna kuthandizira achinyamata athuwa kuti atha kumabwereka amene ali ma skills osiyana-siyana, kuti athe kuyamba ntchito zawo za business paokha, komanso kuti agule katundu ogwiritsa ntchito pa business yawo osiyana-siyana ameneyo. Chabwino, komanso tizakhazikitsa magulu achinyamata ndi malo okopa alendo madera ofuna kukopa anthu kuti adziona malo opatsa chidwi, wazita kuti achinyamatawo nawonso athe okha azitha kumazipezera ndalama zawo. And china Brian, nimati ndikambepo chimodzi chonena kuti ifeyo pa nthawi imene munatiputsa nkhani ya zachuma, china mwina chimene nayiwala kukamba kwambiri chonena kuti chipani cha DPP nthawi zonse chinayendetsa boma kuyambira 2014 mpaka na 2020 pa chimachoka with lean cabinet. Komanso ndiwatsimikizire Malawi kuti tikubwera pa 16 with another lean cabinet, ndipo Profesa atiudziratu kuti ngati muziti mbwetumbwetu kumafuna maudindo ine zoti tikangochikana for the sake of tingothandizana ineyo zimenezo ayi, chifukwa cha chuma chathu sichikwenda bwino. Komanso kuchita research cha civil service panopo ndikunena Brian maunduna alipo ochepa, koma ma principal secretaries mpaka na 70 chapels kuti kodi onsewa ntchito yake imene akugwira ndi izi. So zimene zinthu zauniki
kupatikiza aposo tinene kuti kunkhani ya maseweroku tilaona kuti anzaku aku Football Association of Malawi komanso Netball Association of Malawi azakhala nawonso ndi mafunding aoka ncholinga choti tichili promote tidzayesesa m'mizimu kupereka ndalama kuma constituencies kuchita develop achinyamata kuli kumaiko anzathu muno mu Africa komanso kumaiko akunja amene akuchita export ma skills anyamata mipira ku Northern Africa konseku go to Ghana, go to Nigeria anakhazikitsa tima academy kuma rural areas cholinga choti achita identify talent mukapita kumaiko ngati aku Ethiopia kuthamanga ndi ma skills ena amene akupanga anthu ndalama kupanga ndalama koma kumalawi kuno tosiya tikuzilepera chifukwa chonena kuti titi ku anthu maboma amusi anthu sakumakhulupirira kunena kuti kuchita invest ma skills achinyamata zitakuwathandizira achinyamata kuti ayime pawoka. So ifa chipani cha DPP tiokonzekera kwambiri kubwera zinthu zabwino zochita promote anyamata zona ntchito zidzapezeka ndithu munjira zosiyana-siyana koma nkhani yayikulu ndiyoti achinyamatawo athe kuziyimira pawoka akhale mabwana a moyo wawo.